Omurikito ndemo Steven Asoroboti Rwasenchira yoboy kiranu go ndago ikase bungena ya umachoge cha chebo igo ase wodi yatendere nigo bonenke ya mobigo etikarete kuno no butaka nabo igo nigo yaga ndiyo bokonye ekerekria bana bakraskia ndago se form 1 bagandete koirana nke yubo igo nigo gote una ase baro mochano no gandrete ko batakuna mabera tayo maiga yo mwana obo igo kora krasan naiso no konyera max chimisa to na 12 ya mobeteri go tigaranka se batere bona bera chikotiransa nkata base kogenda skuro ase krenga buna babwati kende kirabo irrego konyu mwano yumurikito Dipon Asanya Namange Yamateye moyo mworki obekiraskia gatano na gatatu kyo mwaka oyo eta nigo yaruro gosaba kwa bokonyi aso mwana bakora bya kulende mbali na ncherende yo kumoira esukuru nkeye na nkonyora te yani mbabu ati bako chibesa chikonda batagemete konywana ne ndage kuri ikomonta nde konda amaga nyone ndagerari ninde meire asenge njorende chibesa atakeire na korete iti atakeire kogenda esukuru arangeri nyako ibara kinyono enjera teyo oboremeru abonene nigo borase family yo ase yaene kwigo buna nonya no konyora kwendagera no gokongu okonye ndasabe o support era suke ejimutu aja gwekonye Mworoki wa Daniel Ogega Murande ni gari no gosemerio kone na sate birenga ari konyora umusamaria mokonye goswase skuru ya murangiria ya nyakoiba na koro mukena goikirania endoto yaye nise gosiru yanga ndase skuru ya ndangereti abango nyare grade kia eriyo nchika nyare igasiengia une yo banyakitari Umwana Daniel Koboyo gatano ase abana batano na babere ni arekanye no mukyo monene korende oboremerwa nigo bwa mobere iregetango kyo goikirania endoto yaye mwana oyo nango murigereria aise ka ende skuru ngia abara bo mwarimu kosaba munyagitari nango morra kuingana ebitibi ya bwate one skuru no mukongwari nale gosaba ase bari bararora mabera onde bwensi orarora mabera egera atokonye egera umwana oyachire sukuru Kuripoti ya Ndizi TV korwa seke nyoroki abo chibomwamu imeye wodi ya tendere ase bunge ya machoge chache ilieta Dipon Asanya